Tai mai ai e nei tauira kura kaupapa ki te ware pukapuka o Waitara i te rā nei, ki te Whakanui te Tau Hou Māori, ara ko Puanga. Ko te o ngā kemu he hono i te inga o te whetū, ki ngā whakamāramatanga o te whetū, ki ngā hūtake o te whetū. Ei tā tētahi o ngā tauira a wai ai o Chapman, me waiwa ngā wānau me ngā kura ki ngā wakaritenga o te autuku, me te autapu i a tau. Ko e te o ngā hua o te hautuku, he tuku i ngā mate ki te whatana maru, e hāneanea ai te whānau. Ko te hautapu, ko te timatanga o te Tau Hou Māori, he mea e taia e te whānau, e tō kura, te whakarite i e tahi whāinga hau. Kua whakaritea mai e tahi ngohe, e tahi kemu, tau tuhia Ngā Whetū, tūhonotia te whetū ki tōna whakamāramatika, te kina kōwhiria hoki, ngā pikitia e te kana e hangai ana ki te taiao o taua whetū me ki. Ai, nā reira, he te monga kai noiho. Kua wakatauira tēnei kāui i ngā koranga te kura, ki ngā tini wetu o te rangi, ki te tini tangata o te Hāpori. Kia tangata whenua te anō tia ngā kōrero ki roto i a rātou, kia maia tō rātou tū ki te hora i ngā kōrero. He tematanga noiho tēnei mā rātou, me tū a tātou taiohi Kura Kaupapa Māori ki enei momo kaupapa, me whai wāhi atu rātou ki enei momo kaupapa. Ko te manakonui o tēnei kāui, kawe atu te rangatahi i enei kawenga kōrero ki enei momo kaupapa, orapa i a Aotearoa. Phoenix Manly Green, Tai Uru News.